Pwede Ano ba to? itulak yan? Pwede itulak? Ay, tutulak Ngayon, natin. tulak oh. niyo. Ha? Lai, tulak nga. Sige, tulak. Whoop! Tulak. Gugu, tulak. Push. Sige, push pa. Push. Push. Grabe, imbis na tumulong eh, no? Tama Gumano. na pinanood eh. Pwede na yan. Pwede. Sige, Di pala, di tulak. pala, di pala. Pwede na yan. Hindi pa, tulak pa. Uy, baba kasi. Kasi naman nasa tuktok eh. Paano itutulak? May yan. Help me. Save me. Ingat tayo, lagot. Lalag. Ay, kayo mga bobo. Lala. Huwag niyong galawin, puta. Ay, ba't yung ginalaw? Uy, lala, dinabot yan, gago. Abot. Bye. Tarantado talaga, ay! Mamamatay ako. Op, op. Paulong na, yan na, enough na yan. O, diyan ka na lang, Rui. Ah, go. Freeze na lang yan, freeze. Na-freeze na. Say, Ba't gumagalaw? kasi, Siso ang putik. kasi mo. Dalawa sa gilid, pre. Dalawa sa gilid para hindi pumaling. Tapos yung Ayan, tatlo, wala na. taga-tulak. Ayan, o. Sige, tulak. Tulak. Freeze na yung iba para ano. Ayan, ganyan. Yan. Aron kayo, Ayun sa naman taas ka. pala Pabigat eh. ka naman eh. Ayun, gumagana. Ayun, wait lang, finally ayun. guys. Ha? Sa wakas. Utang Oh my God. Yun na, may nagawa rin kayo Tulak maganda. pa. Hindi pa. Okay Hindi na pa. Layo. Yan. Okay na. Tara. Finally. Utang. O, wag na mamatay dito. Madali na lang to. Matay pa kayo dyan ah. Ay, puto Oh, na Ang sumabit. ina! Bog! Bogak! Lala, halibog!